Ulungelo Saule ongunyana wonkosikazi wesibini katata uMusamseliku ongasekhoyo uMasaule owasuleka kwingozi yemoto. Ndicinga uba inoba udiniwe ngoba ude wabhala icomment phantsi kwepost ebifakwe ngutata uMusamseliku on Instagram efake ipicture kamamakhe wafaka necaption ethi, "This is my late wife. At some point I asked for your guidance as an ancestor wife." And then ke Ulungelo uye wakhomenta phantsi kwala post noba emveni koba ebone ii-comments zabantu ke mhlambi ezi-insensitive. So wathi ke Ulungelo ufake le picture ye-comment yakhe kwi-Instagram stories zakhe. "I've been quiet on the issue for the longest time. However, when discourse is presented, I have to defend the integrity and dignity of my mother." Then wabhala ke ila comment yakhe pha kula post katata uMusamseliku iti, "Good day everyone. I hope you are all well. This message is directed to those of you in the comment section whom are responding to the caption with a lot of insensitivity and immaturity. For whatever it's worth, I would like to ask for at least ubuntu from all of you. A social media journalist who later deleted the content posted my episode and invited commentary on the discussion. The latter I couldn't control, but the remarks made by the participants I wouldn't allow nor accept. Thus, I presented my input and gave dominance to my voice, which resulted in him or her deleting the video. The reason I ask of ubuntu in the matter is because I willingly went on the show to share my narrative and protect the dignity and integrity of my mother. As you type away and as you make jokingly remarks about all of this, kindly take note that I still exist and this is my mother. Moreover, I've accepted that the episode I was featured still lingers very much so in the minds of the show's viewers, and thus this conversation will continuously be explored and concluded by the viewers. Lastly but not least, I would like to thank those of you who reprimand and act as a voice on my behalf to those who share inaccurate, deceiving or discourse to the matter. If you have read this to the end, thank you for your attention." Wabeke ete caption le Instagram story city. "Also, I will not allow certain people to gain power over me nor my emotions. I can easily acknowledge the objective of this post and I will not intervene, but I will request for your sensitivity. Again, thank you for those who continuously stand on my behalf when I cannot." Now, le ntetha kaLungelo iyaveza uba akathandi le post ngoba uyatsho uba angayi-acknowledge i-objective yayo. Kodwa ke ukhetha uthula ngoba kafuni certain people bathi gain power over emotions zakhe. I'm sure if ebenokwazi benovele athi uyacela utata uMusamseliku angamane esebenzisa ii-pictures kamamakhe abantu babe bethetha because ayimphathi kakuhle loo nto leyo, but ngelishwa ke ngoku umamakhe wayetshatile notata uMusamseliku, so noba naye ke utata uMusamseliku kaloku unayo i-right yoba angamsebenzisa ngehlobo afuna umsebenzisa ngalo. So ke xa ba Ulungelo bethunani xa siva kukhona umntu obeyewafaka I think la episode wekuyo kuThando Nesithembu, and then ke wa-invite abantu bathetha phaa kuyo, uthi ke waziphendulela njengoba nimva kule comment yakhe kule post katata uMusamseliku, and then ke ngoku uthi ucela abantu uba xa bekhomenta kwezi zinto ezidibene nento zikamamakhe okanye nento edibene nepost or content enomamakhe, ucela just ubuntu, sikhumbule uba kukhona umntana kaMasaule osaphilayo oyibonayo yonke lento and ke ngoku ayingeni kamnandi. Bamgxekile ke abanye abantu utata uMusamseliku kule post ayifakileyo ngoMasaule, bathi ufaka uMasaule wenza ngathi umkhathalele kodwa unyana wakhe zange uthethe nothetha naye emveni kwa beve Ulungelo esithi uyabawela ukhe athethe naye. Kodwa ke ikhona ivideo yenza separate Ulungelo ke ekuTikTok ethetha ngalomba, I think nakwi-Instagram stories zakhe, okanye I think ikhona i-email awayephendula i-journalist ayifuna i-interview naye wachaza uba where he stands with this whole thing. So inkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video, nikhumbule Ulungelo uba uthe ngoku
nathi I think abenza content funeka sibe sensitive kuye, nabantu abakhomentayo ke under i-content engomama wakhe funeka sibe sensitive kuye. Mamgobhozi, uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.